Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma' lebbiyân bân mantan anyar. Jâwâbbhâ salam. Mangghâ ta' kebbhi'â mangghâ. Biyasana mon mantan anyar nèka ghi' nyar-anyar ta' patè abhânta todusân, ngghi. Ghâ' agresifan binè'an, semangetan binè'an. Jhâreng-jhâreng pakompakan mandhârân salamet sadhâjâ. Mandhârân kèngèng barakah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan aghi' nambâi ghânjhârân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana wa habibina wa maulana wa murabbina Muhammadin alladzi arsalallahu lahu basyiran wa nadhira, wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu najahan wa nasra. Nad'u wa natadarra'u ilallahi ta'ala. Barakallahu lil arusain Rudianto wa zaujatihi Ais Rismawati. Barakallahu lahuma. Amin. Wa baraka alaihima. Wa jama'a bainahuma fi khair. Warzuqhuma dzurriyyatin shalihina shalihat. Wakfihima mu'natad dunya wal akhirah. Waj'alhuma min ummati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dunyan wa ukhran bi rahmatika wa karamika wa judika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Amma ba'du. Ulama'anal a'izza, para kiyai, para masyayikh, para ghuru ngajhi, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda sadhâjâna sè sanget abdhina amolja'aghi. Kong-langkong Al-Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Nasruddin sè ampon morok dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ghi' bhuru, malar mandhâr èparèngana barokah èlmona, parèngana dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. Amin. Allahumma. Jhughân Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan, kanca dhân kaulâ molaè dhimèn bâdhân Yayasan Al Khairat. Sè bhâdhân kaulâ sanget na'dhimi, sanget amolja'aghi. Jhughân Al-Mukarram para kiyai, kong-langkong Ki Addur. Jhughân para kiyai sè laèn, tamaso' kanca dhân kaulâ Ustadz Rubai, Ustadz Mahfud ghi' bâdâ è pondhuk, Ustadz Hanan, sadhâjâna sè tampa ngorèng ta'dhim abdhina sanaossa asmana ajunan ta' èsebbhut, dhân kaulâ sanget amolja'aghi tor na'dhimi. Jhughân aparat pamarènta, Pa' Kalèbun, bâdâ, bâdâ. Pa' Pamong, Pa' Carèk, Pa' Mudin, sadhâjâna sè sanget abdhina molja'aghi. Bapa' Rudianto selaku sahibul bait, sahibul farah was surur, sareng Ibu Sahidah, Bapa' Mudiono sareng Ibu Sahidah selaku sahibul bait sè sanget abdhina molja'aghi bân malar mandhâr bi' Allah èpatekka hajat. Amin, Allahumma. Mandhârân èparèngana kabhunga'an bân kajembhârân. Mon rèng andi' parlo tongghâlla mènè, tarètan. Sè èkoca' tekka hajat, mon la ana'an kalowar dâri roma, ca-becca obu'. Ghi, Bu, ghi? Andhuk la becca kabbhi, aèng è jeddhing la karè saparo. Hah? Marè la, marè. Biyasana mon neng tèmor pas aghâbây polotan, ponar nyaman. Èngghi. Bâdâ kanto ponar, èngghi. Onèng, onèng, ponar. Bârna konèng, èngghi. Ma huwa ponar? Mon can rèng tèmor makalowar polotan ponar nèka ngabâlâ jhâ' pontennar. Ampon tenang. Ghulâ andi' bhâlâ, tarètan. Bi' eppa'an ta' ghâbâyyâghi pona. Kèng kadhung mantep neng atèna, dhing marè merrè malemma, pas kalagguna posang, "Ma', ma', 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 dhuli, ma', ghâbâyyâghi pona, ma'." "Arapa, Cong?" "Pon tenar, ma'." Allahumma shalli ala Muhammad. Nyatana nyalameddhi ka'issa, tarètan. Mandhâr bi' Allah èpatekka hajat. Amin. Allahumma. Yang sedang berbahagia mangkèn, nanda mantan sè kaduwâ, Nanda Rudianto. Kamma? Bâdâ mantanna? Hah? Bâdâ, bâdâ. Polana kaulâ segghut ngèssè'è hikmah nèka, nèka èdina'aghi bi' mantanna. Sedangkan mantan laju la ta' osa abâlâi polè, apal. Sè parlo mantan, ha? Kamma mantan lakè'en, kamma, kalowar, kalowar, kalowar. Bâdâ. Alhamdulillah. Kanto, kanto, Lè', kanto, Lè', torè, Lè'. Kadâ'. Alhamdulillah. Mantan binè'en kamma, bâdâ, bâdâ. Nah, bâdâ. Dina makè ta' ongghâ. Oh, èngghi nèka, oh, enga' ghulâ kanca ghulâ. Kanto, kanto, Ustaz. Beri, beri korsè nèng, sè ta' angghuy nèka. Beri korsè. Nah. Oke. Nèka nyamana aberri' sango, aberri' bekal ka manten, manten anyar. Ta' èngghi, tarètan? Walaupun kaulâ yakin nèka, mon neng pèkkèranna kabhuru, ta' èngghi, Lè'. Dina jâ-kajâ. Jâ-kajâ dhâddhiyâ sango sè manfaat. Amin. Allahumma. Hadirin wal hadirat, mantan laju. Mantan laju sadhâjâ, bân sè ghi' ta' mantan. Sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi bân malar mandhâr sadhâjâna èparèng kamolja'an, insyaallah. Amin. Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa a'azzakumullah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Sebagai ungkapan sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon ta' bu-ambu aparèng rahmat, nikmat, hidayah, taufikèpon dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâ sampè' malem mangkèn, alhamdulillah, sadhâjâna ghi' èparèngè bisa alaksana'aghi ibadah, sadhâjâna ghi' bisa alaksana'aghi pangabhâktèyan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân hadir dâ' ka acara pangajiân panèka. Alhamdulillah. Panjhennengngan èparèngè kenceng bi' Allah kaangghuy hadir dâ' ka acara malem mangkèn ka'ènto. Insyaallah sebagai tandhâ panjhennengngan sadhâjâna bhâkal èpamaso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Karna ta' bhâkal lebur dâ' ka kalakowan sè bhâghus mon ta' kèng orèng. Napa polè mangkèn panèka tarètan bulân molja, bulân napa? Bulân Dzulhijjah, bulân hajji, èngghi, Bu, ghi? Bulân hajji nèka sèttong dâri empa' bulân sè bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi Syahrul Hurum, bulân molja, andi' kalebbiyân ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Bulân napa'an? Bulân takèpè' ghi' buru panè, Dzulqa'dah. Pas nomer duwâ', bulân Dzulhijjah, bulân mangkèn panè. Pas nomer tello', bulân Muharram, bulân Sora ca'na rèng Madhurâ. Pas bulân Rejjeb, empa' bulân panèka bulân, è dâlem bulân molja. È dâlem acara sè molja. Insyaallah areng-sareng orèng sè jhâ molja. Kita sadhâjâ alaksana'aghi kalakowan sè molja, malar mandhâr èdhâddhiyâghi rèng molja sadhâjâ. Amin. Allahumma. Khusus mantan sè kaduwâ, mandhâr bi' Allah èpamolja dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal. Para bu sadhâjâ sè èmolja'aghi Allah. Anapa mon bulân hajji ma' bânnya' rèng amantan, ghi, Pa', ghi? Bânnya', mon bulân hajji panèka, dhân kaulâ ta' ambu sakalèn ghi' molè sabbhân apa nè. Sampè' mangkèn. Anapa? Karna bulân salaènna bulân molja. Neng bulân hajji panèka bâdâ amal ibadah sè sanget molja. Ponapa ka'ènto? Èngghi ka'ènto ibadah hajji. Ter kellar hajji sadhâjâ. Mandhâr tekka hajhât, alaksana'aghi rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Ibadah kurban, ibadah hajji nèka bâdâ è bulân Dzulhijjah, tarètan. Para bu sadhâjâ, saèstona dhâbuna Kèyaè lambâ'. Anapa mon bulân hajji ma' bânnya' rèng abinè, bânnya' rèng akaluwarga? Polana saèstona kalakowan abinè bânnè atau alakè dâ'-padâ'â bân orèng sè alaksana'aghi ibadah hajji. Dâ'-padâ'â, tarètan. Masa' kèngghi? Coba, mon rèng hajjiyân nèka sè èpèkkèr, sè èusa'aghi, sè adaptar, napa langsung napa ghi' adântos? Langsung napa adântos? Adântos mangkana mon sang mangkèn abit, tarètan. Padâ bân rèng abinèya. Molaè bilâ nanda Yanto nèka sè kèr-pèkkèran. Kapan dan kapan? Ya. Èngghi napa bhunten? Di manakah tulang rusukku yang hilang? Di manakah kau? Ya. Neng pondhuk asang-ghilisengan manè. Èngghi, to. Kèr-pèkkèran. Bilâ bân bilâ. Sampè' dâpa' ka bâktona. Rèng hajji panèka dhing pon dâpa', masyaallah. Bâkto sè abit Yantos napa sè ta' èsiapaghi, tarètan? Kaangghuy samporna alaksana'aghi ibadah hajji. Partama, mon rèng hajjiyâ masthè pon mellè jhâmo. Nyarè antimo tako' mabu' neng attas kapal. Tako' ta' sehat, ta' kowat atowaf, ta' kowat asa'è, awugup neng Arafah, èkajhâmo kabbhi. Èngghi, Bu, ghi? Iyâ, mangkè ta' dâpa', ta' onèng. Kèng sapanèka, dhân kaulâ napa sè ta' èkajhâmo? Èkasango kabbhi persiapan perjalanan ibadah hajji kaangghuy samporna. Padâ bân rèng abinèya, Bu, napa sè ta' èkajhâmo? Anapa? Polana padâ mon rèng hajji nompa'a kapal, nèka padâ nompa'a kapal, iyâ. Ghi, Bu, ghi? Nompa'a parao. Mon pas ta' sehat nompa'a kapal, masyaallah. Pelengngen neng attas kapal ta' nyaman, tarètan, èngghi. Tapè mon sehat neng attas kapal, è bâkto mangkadhâ, abu, senneng. Napa? Sè ta' kakajun rèng Madhurâ, kok. Bâdâ ngabâlâ ka kaulâ, kaulâ ghi' ka Mekka lambâ'. Akaju, ra, ra. Napa, Pak? Ampon kobâsa, ra. Ghân neng attas kapal bhâi èlang pèssè 50 juta, ra, èlang. Senneng, senneng, èko. Kenapa, ra? Jhâ' ngènomma èladhinè cewek, èko. Pramugari, kas. Makè tao ngangghuy sabbu', oh, ma' ta' tao. Mbak, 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 Mbak. Ini pasangan, lah, pasangan. Bâdâ sè aladhinè, senneng. Nèka mon sehat. Padâ bân rèng abinèya. Èpakon persiapan jhughân. Insyaallah, napa sè ta' èkajhâmo? Tellorra bânnya' ajhâmo. Pènang ngodâ. Sadhâjâ dipersiapkan kaangghuy melaksanakan ibadah, melaksanakan parèntana Allah, alaksana'aghi lalampanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Masih la katondu, Bu. Terrosaghina ghi. Kaulâ jujur bhâi, mon èbâbâ kèra ghi ngèddhâ kaulâ ambuwâ. Ta' nyaman mon jhâ' ta' sakènca' èbâbâ ngèddhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' ka Mekka, masyaallah, orèng ka Mekka nèka ghânjhârânna atawaf sè èmolaè kalabân nyèyom Hajar Aswad. Masyaallah, ghânjhârân malolo, tarètan. Arè panèka awukup neng Arafah asa'è, sadhâjâna bi' Allah èparèngaghi dâ' ka orèng sè abinè panèka. Tèghâl tarètan Yanto, makè sampèyan nèka mangkèn ghi' ta' dâpa' ka Mekka. Orèng Mekka pon, orèng sè hajji pon padâ palèman kabbhi. Salastarèna ajumrah Aqabah, jumrah ula wusta nèng Mina, sampèyan jhâ' ter-obâter. Bâdâ kasempatan kaangghuy atawaf. Mangkana mon nèng kètab ka'dinto èterrangngaghi, orèng ghân apolong bân sè binè' pon padâ neng èddi'in Baitullah. Orèng nyèyom, ma' nyèyom kadhâ'. Nyèyom Hajar Aswad, ghânjhârânna bi' Allah èparèngaghi dâ' ka orèng lakè' sè apolong bân orèng binè'. Alhamdulillah. Èngghi, ta' osa pot-rèpot nè. La andi' Hajar Aswad. Ya, lè', lè', mon nyèyom Hajar Aswad. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna, bulân hajji, bulân molja, è ka'dimma orèng Islam alaksana'aghi ibadah-ibadah hajji, maka jhughân bi' Allah, kalabân kabellasna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aparèng jhughân ghânjhârânna dâ' ka orèng-orèng sè alaksana'aghi pernikahan panèka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dhâr èparèngaghi dâ' ka mantan anyar panèka jhughân. Kè, mon mantan laju, samè, tarètan. La'-mala' ghânjhârânna jân rajâ. Anapa? Jân osa paksa. Mon ghi' mantan anyar panèka, bo. Ghân aghuli akalèbâ' sakonè', la pon akarep. Tapè mon mantan laju, usaha sè ongghu-ongghu kaangghuy bisa alaksana'aghi panèka. Mangkana ghânjhârânna insyaallah jhughân bhâkal lebbi rajâ. Amin ya rabbal. Para bu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona tarètan, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem alaksana'aghi ibadah haji sè palèng penting kaangghuy kita laksanakan è dhâlem kehidupan rumah tangga, sopajâ ngaollè kabhungaan bân ngaollè kamoljâ'ân, tantona ngaollè ghânjhârân sè rajâ, tantona kodhu teppa' jhâlânna sesuai bân ponapa sè ampon èbimbingngaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Araji, araka nèka bhâkal ngèbâ dâ' sowarghâna Allah. Tantona manabi teppa' sangona, manabi teppa' jhâlânna bân tata cara kahidupna bân arè bân malem. Ta' ghâmpang ollè kamoljâ'ân tarètan, mon ta' èlaksana'aghi kalabân saè. Mangkana orèng hajjiyâ panèka bi' Allah èpakon nyarè sango kaadâ'. Napa sangona? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Nyarèya sango bâ'na kabbhi kaangghuy orèng hajji nèka, èngghi kaangghuy orèng odi' tantona jhughân. Kalabân ponapa sango yang dibutuhkan? Èngghi ka'dinto sango pangatako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, saka'dinto jhughân orèng abinèya, orèng arajiyâ, orèng araka'a sè kodhu èghâbây modal utama, bhândhâ sè palèng utama è dhâlem abâ', èngghi ka'dinto bhândhâ pangatako' dâ' ka Allah. Karna, tarètan, tadâ' kamoljâ'ân, pasèra saos orèngnga mon ta' andi' pangatako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Napa kè tako' ka Allah? Èngghi ghâmpang, alaksana'aghi parèntana, ajhâuwi larangan. Nèka pangatako' ka Allah. Manabi ampon pangatako' dâ' ka Allah èghâbây modal utama, maka panèka bhâkal dhâddhi jhâlânna kamoljâ'ân bân kabhunga'an yang sebenarnya è dhunnya sampè' paghi' neng alam akhèrat. Amin. Allahumma. Dhân kaulâ sè abinèya tarètan bi' Syaikhona almarhum Murabbi Ruhina Syekh Abdul Hamid Ahmad Mahfud Zaidi, dhân kaulâ bânnya' èparèngè bu-dhâbu, sen-pessen. Tamaso' panèka, Lil, bâ'ân mon ghun terro sogiyâ, bâ'ân terro tekka' hajhât è bâkto akaluwarga, rè duwâ' rè laksana'aghi. Duwâ' rè laksana'aghi, ella la molja, ella tekka' hajhât, ghâmpang rajhekkèna, na' potona pamolja. Amin, Allahumma. Karna panèka jhughân santrè tabâta alè' ghulâ kèya nèka. Nèka bi' dhân kaulâ èkabâlâ'â, dhâr bâdâ'â barokana. Jhughân manfaat dâ' sadhâjâna. Amin, ya rabbal. Napa, tarètan? Sè partama, beliau apessen, mon terro moljâ'â, terro tekka' hajhât, bâ'ân rèya sènga' iyâ pasamporna ibâdâna. Polè, Pasamporna ibadah. Mon pon samporna ibadana, tarètan, maka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' osa sa-sossa, ta' osa pot-rèpot, urusan rejekkè, urusan napaka, urusan ma'isyah sè nangghung langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ghi ibadana panèka? Sè maksod pasamporna ibadana ghi sadhâjâ kaodi'na kaulâ bân sampèyan è dhâlem kaluwarga semata-mata alaksana'aghi parèntana Allah, ngèrèng lalampana Rasulullah. 24 jam è dhâlem saarè samalem, torè sadhâjâ padhâddhi ibadah, padhâddhi sombherra ghânjhârân, sombherra kamoljâ'ân dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dâ' ka kaluwarga bân na' poto tantona, tarètan. Torè, mangkèn birji' ghân sèttong, ta' ènggi, tarètan? Napa, kè? Sanèka, tarètan. Kaulâ bân sampèyan odi' saarè samalem sanapa jam? Nah, 24 jam. Saarè samalem, 24 jam. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salama 24 jam ka'dinto, sènga' jhâ' sampè' 1 detik pun mon bisa sè ta' dhâddhiyâ ibadah, tarètan. Sè ta' dhâddhiyâ ghânjhârân, tapè sadhâjâna sè dhâddhiyâ ghânjhârân. Kadhi ponapa carana? Sè partama, laksanakan sadhâjâna karna Allah, karna ngèrèng Kanjeng Nabi. Sadhâjâna, tarètan. Coba, mon orèng binè' molaè ghu-lagghu, torè. Molaè ghu-lagghu orèng binè', biyasana orèng binè' nèka lastarè asholat sobbhu, biyasana napa, tarètan? Ara-kora, ènggi napa bhunten? Macobher sè atana'a. Sè lakè ampon aghângsi arè', sè ngarè'a, biyasa. Ampon pa'-mateppa' landhu', najhemmè landhu', sè alandhu'â. Nèka sadhâjâna niyatè kèng karna alaksana'aghi parèntana Allah. Bânnè kèng norotè hawa napso, bânnè kèng terro po'-ngèmpa'a dhunnya. Bhunten, panjhennengngan sè atana' aladhinè sè lakè' kèng karna èpakon Allah, ngèrèng pakonna lalampana Rasulullah, ghânjhârân makè atana'. Sapanèka saterrossa, ghi' malem asarèna, asarèna jhughân niyat karna Allah, karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bânnè poko'en ngèddhâ, poko'en tèdung. Bânnya' sakalèn, bânnya' sakalèn. Orèng nèka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka dhing la tèdungnga, ènggi poko' sangèddhâna. Mon TV bâdâ è tèmor, ta' onèng jhâ' duka malam mèrèng ka lao' tèdung, la tomo jhâilân panèka. Ènggi napa bhunten? Coba ghulâ atanya, bâdâ napa tadâ' lalampana Kanjeng Nabi dhing asarèna? Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ ibadana, tarètan, bâdâ sunnahnya, bâdâ lalampana, tarètan. Asarèn panèka biyasana mon asarèn dâri kol 8, kol 9, nah, 9, 10, 11, 12, tong, 2, 3, jâgâ kol 3, nah, gitu. Nèka pon 7 jam. Nèka mon pas ta' teppa' niyatta, mon ta' onèng carana, asarèn pas ghun èlang parcoma. Na'udzubil, berarti ampon mowang bâkto 7 jam tadâ' ghunana. Palang, tarètan. Lha, è dâlem kaluwarga saka'ènto. Nanda Yanto ngajhâri dâ' ka rajina sè anyama Is. Ais panèka. Kadhi ponapa carana pasarèna, padhâ'ârâ, patèngka ghulina, sadhâjâna sè ta' nyèmpanga dâri paratoran aghâma, sè ta' nyèmpanga dâri ponapa sè ampon èduduwaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten tadâ' orèng tèdung nèka, ghulâ bân sampèyan poko' robbhu, bâdâ tadâ'? Ngala' sanyamana bâdâ tadâ'? Mangkana orèng asarèn nèka salaènna usa'aghi andi' wudu, salaènna jhughân èpakon adu'a, Nèka carana asarèn osa mèrèng bârâ', mèrèng kanan maddhep dâ' ka kiblat. Nèka, tarètan. Karna salaènna bisa ajâgâ kasèhatan, kasampornaanna bhâdhân, nèka jhughân bisa madâteng ghânjhâ. Bayangkan, asarèn molaè dâri kol 9 can ghi' sampè' kol 3, 7 jhâm dhâddhi ghânjhârân kabbhi. Saè napa ta' saè? Kamoljâ'ân nèka nyamana masamporna ibâdâ, tarètan. Napa polè jhât ibâdâ wâjibbhâ? Napa ibâdâ wâjibbhâ? Solat lèma bâkto. Lèma bâktona jhâ' sampè' bâng-tobâng solat berjemaahna. Nanda mantan sè kaduwâ, mon kèng cè' ta' bisana ka masjid, dinah ghellun aberjemaah neng compo'. Aberjemaah compo'. Sala senneng berjemaah panèka nè'mat sara. Marè ngolok salam, pas adu'a, pas acabis, èsèyom astana panèka. Ah, senneng ta' senneng? Senneng. Hidup betapa indahnya ketika dilaksanakan dengan melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lastarèna panèka maos Al-Qur'anna, dhâbuna kèyaè lambâ', maos Al-Qur'an nèka, tarètan. Bân arè bân malem jhâ' pakorang dâri 100 ayat. Sanapa? 100 ayat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Duwâ' pon. Innaka laminal mursalin. Dhâddhi mon maca Yasin sanapa ayat? Hah? Ta' onèng, ghi? Ta' onèng kèng dâri segghut maca, ta' ghi? Maos Yasin nèka 83. Èngghi, kèng satarètan maos. Berarti kita ada 100 ayat, èngghi. Tambâi sorat Tabarok, 30 ayat, lebbi 100 ayat, tarètan. Mon ghi' ta' dâpa' 100 ayat è dhâlem saarè samalem, maka berarti orèng panèka ghi' ta' alaksana'aghi hak-hak Al-Qur'an. Haqqul Qur'ani fil yaumi wal lailati mi'atu ayat. Bahwa hakka Al-Qur'an è dhâlem saarè samalem nèka 100 ayat, tarètan. Dhâddhi, "Faman lam yaqra' mi'ata ayah, falam yu'addi haqqal Qur'an." Orèng sè ghi' ta' sampè' 100 ayat maca Al-Qur'anna saarè samalem, orèng panèka èangghep nakal, èangghep ghi' ta' laksana'aghi hak-hak Al-Qur'an. Torè kèr-pèkkèr mangkèn. Dâpa', Bu, 100 ayat saarè samalem? Dâpa', dâpa'. Dâpa'. Alhamdulillah. Ongghuwân. Mon pon maos Yasin, lastarè maghrib, lastarè Isya maos Tabarok, sè barokan cè' rajâna panèka, tarètan. Orèng maca'an Tabarok lastarè Isya sabellunna asarèn, ghu'-lagghu' neng lem kobhur bi' Allah Ta'ala, malaèkat Mungkar bân malaèkat Nakir ta' parèngaghi marèksa panèka. Salamet dâri partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. Alhamdulillah. Kè ta' sempat, kè sè maca'a Yasin bân Tabarok ta' sempat. Iyâ, maca ghântèna. Maos sorat Ikhlas nèka. Sorat Ikhlas, onèng sorat Ikhlas, Bu? Saompamana kèla cè' saranna, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid." Usahakan dalam saarè samalem jhâ' ta' sampè' korang dâri 100 ayat. Duh, mon mangkèn tarètan, masyaallah. Jhâ' rèng bânnya' ta' mèlo bân HP-na. Ghi, Bu, ghi. Mon maca Facebook, maca pesan è WA, ya Allah. Napa polè marè aghâbây status. Masyaallah. Sajhâm, 2 jhâm ta' lem marè-marè. Èngghi napa bhunten? Marè ngupdate status. Wah, siapa yang mau gabung? Arappa'an ngocak cabbhi, rojhâk kadhungdhung pao. Ebbâ, capo' binè'an èpoto kèya èghâbây status, ghi, Bu, ghi. Ghânèka sè ngantos komenna sakanca'an, sè maca komenna sakanca'an ta' marè sajhâm 2 jhâm. Sakadhâng makè parappa'na solat, Allahu Akbar, enga' ka komen-komenna sakanca'an. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bo, Allahu Akbar, sapa'an la sè akomen, wah. Saka'ènto tarètan, mon urusan karebbhâ napso, urusan HP, masya Allah. Torè, hal-hal yang berhubungan sareng sunnah Rasul, kasampornaan ibadah, mon padâ terro tekka' hajat, terro samporna kaodi'na, ngèrèng dhi'-odi'i polè. Sènga' kehidupan rumah tangga bisa bhunga samporna mon bisa maodi' sunnah-sunnah Rasul è dâlem kehidupan rumah tangga. Napa sè èpakon Kanjeng Nabi? Napa sè èlampa'aghi sareng Kanjeng Nabi? Ngèrèng kita ikuti. Mon solat sonnat, nah, nèka hal penting tang kaulâ mator dâ' panjhennengngan. È dâlem kehidupan rumah tangga, mon terro bhunga'a samporna'a, tekka' hajat, ghâmpang rajhekkèna, mon asolat sonnat, bânnè solat wajib, mon solat wajib pon padâ onèng bânnè. Solat wajib 17 raka'at jhâ' sampè' pot. Tapè solat sonnat è dâlem saarè samalem tarètan nèka jhâ' sampè' pakorang 12 raka'at. Haqqus shalah fil yaumi wal lailah 12 raka'ah. Bahwa hakka solat è dâlem saarè samalem bâdâ sanapa? 12. Jhâ' sampè' korang dâri 12 raka'at. Mon ta' dâpa' 12 raka'at, "Faman lam yusalli 12 raka'atan fil yaumi wal lailah, falam yuaddi haqqas shalah." Orèng panèka ghi' ta' laksana'aghi hakka solat. Masya Allah. Nèka hal-hal penting, tang kaulâ salalu madâpa' ka'ènto. Karena è dâlem kehidupan masa-masa mangkèn panèka, terro bhunga'a kèng bânnya' kalèro, èngghi napa bhunten? Terro saèya, terro sennengnga kèng kalèro jhâlân. Mon la kalèro jhâlânna, dâpa' ta' dâpa'? Dâpa' ta' dâpa'? Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri 'alal yabisi, maulaya shalli abada 'ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nèka tarètan. Tarjun najata. Bâ'ân ngarep terro dhâddhi rèng salamet, tapè wa lam tasluk masalikaha, kèng bâ'ân ta' lèbât neng jhâlânna. Dâ'emma, iyâ ta' kèra dâpa'. Anapa polana? Inna safinata lam tajri 'alal yabisi, karna tadâ' carètana parao panèka lèbât neng jhâlân sè kerrèng. Mastè mon parao lèbât neng aèng, èngghi napa bhunten? Rèng terro salamedhâ, terro jhâjâ'â, terro moljâ'â, nèka jhât kodhu alaksana'aghi sunnah-sunnah Rasul. Napa sè èpakon Allah, napa sè èpakon Rasulullah, nèka èpakon pasamporna. Nèka pessenna ghuru dhân kaulâ, dâ' ka Nanda Yanto panèka, bân mandhârân manfaat dâ' sadhâjâna. Amin. Allahumma. Solat sonnat jhâ' pakorang sanapa? Dobel. Bilâ, Kè? Sabellunna dhuhur. Torè, pakompak, sabellunna dhuhur. Samarèna dhuhur. Sabellunna asar. Sanapa, pon? Ennem. Samarèna maghrib. Duwâ'. Sanapa, pon? Bâllu'. Samarèna isya. Duwâ'. Sanapa? 10. Sabellunna sobbhu nèka sè palèng molja. Rakaatal fajr, duwâ' raka'atta sobbhu nèka tarètan, khairun minad dunya wa ma fiha, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna èkowa. Alhamdulillah. Nèka 12 raka'at nèka jhâ' kaloppaè. Makè la dâ' remma bhâi. Dhu, jhâ' sakadhâng, sakadhâng mon la tang kabhuruna. Kadhung akarep. Marè bhâjâng. Adhu, la ta' sempat bhâjâng sonnat. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bu sadhâjâ, nèka sè partama, èpakon pasamporna ibadah, dhâbuna ghuru dhân kaulâ. Nèka sadhâjâna adhâsar Al-Qur'an sareng hadis. Nomer duwâ', èpakon jhâ' atoka. Mon terro sennengnga, terro bhunga'a, terro jembhâr è dâlem kehidupan rumah tangga, èpakon jhâ' atoka. Rèng loloran panèka bâdâ sè atokaran. Bânnya'. Possa'. Bu, sè ka'emma. Atokar nèka, Bu, è dâlem kaluwarga bhârâng sè kapra. Kèng jhâ' ghâbây kabiyasaan. Mastè kana', jhâ' la nyaman otak duwâ' èpasèttong. Mastè bâdâ nèng-kalènèngnga, mastè. Padâ bân pèrèng duwâ' nè, tadâ' duwâ' èpapolong, amonyè ta' monyè? Amonyè, kèng ghun karo dâ' remma cara sè monyèna panèka sè ta' nyarènga bân sè ta' sampè' abellâ. Jhâ' rèng mon tadâ' tokarra sakalè nèka tarètan padâ bân paleppa dâ' bujânna tarètan. Dâ' remma paleppa dâ' bujân, ghângan dâ' bujânna. Iyâ, ta' napa nè, kèng jhâ' ra-sara ghellun, angghep paleppa panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bustè jâ, jhâ' atokaran, dâ' remma maksodda. Salèng jâgâ pong-pong Gianyar, Nanda Yanto, mon parlo mabâdâ MoU bân rajâna. Dâ' remma, Lè'. Isa. Ais, Lè' Ais, Dinda sayang. Mumpung kita masih baru, tentunya kita tidak akan selalu senang seperti ini. Suka dan duka pasti dihadapi dalam kehidupan rumah tangga. Lè', tako' ghulâ dâ' budi nèka talanjuk, peggel, ngoso', ngoca' bhârâng sè ta' senneng, sè ta' cocok ka sampèyan, Lè'. Ta' langkong, sampèyan jhâ' awab-jâwâb. Mon ghulâ parappa'an ta' nyaman tèngka, ta' nyaman ghuli, sampè' ngoca' nè-bânnè, sampèyan dhuli entar ka jeddhing, mandi ka jeddhing, anya'-mènnya', aom-ro'om, pas ongghâ ka attas lèncak, jhâ' bân-lambân, Lè'. Yâ, saè ta' saè? Iyâ, sanèka jhughân, Lè'. Sayang, è bâktona sampèyan talanjuk abhânta sè kasar, abhânta sè ta' masenneng, ca'-ngoca'è enten ghulâ dheng-maghendhengnga. Ghulâ ta' labâna. Mon tongghâlla sapanèka, saè ta' saè? Abâ' aman, tarètan, aman. Pajhât saka'dinto. Parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem kehidupan rumah tangga panèka. Nèka bhândhâna dhâbuna Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Wasta'inu, mènta'a tolong bâ'na kabbhi, bis sabri, kalabân sabbhâr, was salati, bân asholat. Bhândhâna pasabbhâr. Para bu sadhâjâ, rèng lakè'an, lakè'an. Orèng lakè' nèka jhât kodhu siap menyiapkan abâ' kaangghuy dhâddhi rèng sabbhâr. Anapa? Karna rèng binè' nè, rèng binè' nèka pajhât pon sesuai bân nyamana embana lambâ'. Sèra asmana embana, ghulâ sampèyan emba binè' ghulâ sèra? Siti Hawa. Coba, Siti. Coba mon adhâbu Siti Hawa, saporana lisan colo' nèka angangan apa akèkep? Hawa. Mangkana bânnya'an nè'-binè' nèka saporana, saporana, Bu, ceremi. Èngghi napa bhunten? Anganga malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' sè lakè' abhânta sakeccap, jâwâbbhâ 10 keccap. Ebu, ta' rè-marè. Sè ca'-koca'è sè bi' kabbhi. Èngghi napa bhunten? Ah, ma' ta' jâwâb kana. Èngghi napa bhunten? Èngghi, mangkana bhândhâna sè lakè' nèndhâ abuna Adam, bapa' ghulâ bân sampèyan. Coba nyebbhut asmana bapa' dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nabi Adam, akèkep napa anganga? Adam. Mangkana mon sè binè' anganga, sampèyan akè. Mon sè lakè' anganga, iyâ sè binè' kodhu akè. Mon pas anganga kabbhi, palang ta' palang? Perang dunia nèka, tarètan. Sedangkan rèng lakè' nèka jujur bhâi, parlo ta' parlo ka rèng binè'? Parlo ta' parlo? Rèng binè' parlo ta' parlo ka rèng lakè'? Èngghi, mastè parlo sadhâjâ. Mangkana Mon kèng bâdâ gejala atokara, sala sèttongnga kodhu bâdâ sè la ngala. Èngghi, mon bâdâ sè la ngalaè, aman, samporna, insyaallah. Amin, Allahumma. Ka'ènto, tarètan, carana. Jhât kodhu kerja sama, tarètan. Allah Ta'ala nèka aghâbây bhâbhândhingan. Abhâbhândhingan è dâlem kaluwarga nèka bâdâ makhluk sè bi' Allah Ta'ala èghâbây conto dâ' ka kita. Torè nèka singkat, bahas singkat nèka. Bâdâ Allah Ta'ala aghâbây bhâbhândhingan kehidupan ka odi'na ajâm. Onèng ajâm? Onèng ta' onèng, Bu? Ajâm. Bâdâ kahidupna ghemmek. Puyu, puyu. Onèng, onèng. Puyu, ghemmek. Bâdâ kahidupna ètèk, ètèk. Onèng, Pa'. Bâdâ kahidupna dârâ. Torè, pèlè ka'emma, kehidupan ponapa sè bisa èconto è dâlem kehidupan rumah tangga nèka? Torè, ajâm, ghemmek, ètèk, napa dârâ? Nah, dârâ napa ètèk napa ghemmek? Èngghi, dalam satu sisi èngghi, lerres. Kèng mon pas nèndhâ ajâm, adhu, panèka. Rammè biyasana tokar, panè. Atau nèndhâ ghemmek padâ. Atau nèndhâ ètèk èngghi padâ. Dâ' remma ajâm nèka, ajâm nèka sè ngella' sanyamana sè lakè' napa sè binè'? Bu, ajâm nèka sè ngella' sanyamana ajâm lakè' napa ajâm binè'? Ajâm lakè'. Sè lakè' ghun tao nyakè. Wuh, mon ghi' buru car-pacarna, siya. Napa bi' ajâm lakè' nèka sè ta' cocok? Kok, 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 kok. La nyander ajâm binè'. Bherri' jhâghung, ngakan. Kok, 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 kok. Sakadhâng mon teppa' kakè lakè' nakal, makè bâlikker. Kok, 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 kok. Bâdâ napa tadâ'? Nyander kèya. Padâ bân ajâm binè', cè' bherri' bâlikker nyander. Masa mangkèn nèka polana cè' bânnya'an kè'-lakè' gombal nèka. Abhuto nèng èdhi'in mobil Alphard, siya. Pas èkèrèm, èupload, pas ngoca', "Woh, iyâ rè, soghi rèya, aghâjâ rè ana' milenial masa kini, zaman now." Dhing èrus-urus, ta' rèng ghun ngampong abhuto dhin tatangghâna. Nèka padâ bân ajâm lakè' nyolpè' bâlikker èpakanaghi, masya Allah. La dhâddhi, dhing pon dhâddhi, kè-sakè, dhing abit ajâm binè'na atellor. Coba, dhing ajâm binè' atellor, dhing ngaremmè sè lakè' nolongè ta' nolongè? Jawab, Bu. Nolongè ta' nolongè? Sè lakè' satèya nèng èdhi'in napa nyarè binè polè? Ajâm, ajâm, ajâm. Torè, sè binè' ngaremmè sampè' 21 arè, 30 arè sakadhâng. Ya Allah, ta' ngakan, ngakan saarè sakellèyan. Dhing toron sè lakè' ajhâjhâng ka bârâ' ka tèmor. Ta' rus-ngurus karèpoddhâ sè binè'. Ajâm binè', ajâm binè'. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Bâdâ, can, Pa'. Jhâ' sè binè' ngandung. Abu, sè lakè' ta' molè sakalè. Bâdâ nèng bârungnga kopi. Masya Allah, kopi sacangkèr èpadhâddhi 3 jam. Bâdâ tadâ'? Mon nèng kanto sobung pola-polana. Mon nèng compo' nèka, ya Allah, sè bi-kopiyan dhing ghu-lagghu. Sampè' kol 9. Dhing la ta' karè dhu-ghedhun la èghunjhuk malolo. Moy-tamoyan sè binè' posang è budi. Dung-ngandung ta' panèka. Lakè' tabu' èdina bi' sè lakè'. Bah, jhâ' sampè' nèndhâ kehidupan ajâm. Bâdâ lagi, tarètan. Masya Allah. Dhing la budhu, dhing la dhâddhi tellor. Masya Allah. Dâ' remma. Tellorra dhing pon dhâddhi ajâm. Èdina. Sakadhâng mon teppa' ka paraban kèya èkabinè polè bi' eppa'na, pan. Bâdâ tadâ'? Nèka kehidupan ajâm sè ta' parlo ètèro bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bâdâ sè sabâligghâ, tarètan. Napa sabâligghâ? Ghemmek, onèng ka ghemmek. Onèng ka ghemmek, ghi. Ghemmek nèka tellor puyu, ka, sè tellor puyu-puyu, sè tellorra nè'-kènè', ka, sa. Kassa', tarètan, puyu panèka. Dâremma, mon marè atellor, èngghi sakor sabellâ atellor, marè atellor, kassa' èdina bi' embu'un. Nyarè lakè polè. Sèra sè ngurus tellorra? Sè lakè sè ngaremmè. Sè ngurus ana'na sè lakè, sadhâjâ sè lakè, sè binè' rèpot bân sè adhândhân. Obu bân arè sè abit-bit mowana malolo nyarè skincare lè glowing. Bâdâ tadâ'? Pottrana la ta' patè èkènga'è, la ta' patè èdhebbhi, sè lakè sè posang. Palang ta' palang? Nèka kahidupan sè ta' saè jhughân. Bâdâ sè padâ ta' èjhâb, panè. Napa sè ta' èjhâb? Ètèk. Ètèk nèka ta' èjhâb kabbhi nèka. Poko'na marè kè-sakè, atellor èdina, atellor nèng man-ka'emman. Nèng talon dhâddhi sè atellor, nèng songay dhâddhi sè atellor. Èngghi napa bhunten? Jhâm lakè, napa ètèk lakè la èlang ta' ètemmo jhâ' kampa, poko'na marè nyakè. Tellorra terro dhâddhiyâ budhu ètèk, osa ngampongngaghi ka tatangghâ. Èpangaremmè ka tatangghâ. Bâdâ napa tadâ'? Nèka teppa' rèng seppo ta' èjhâb, palang panèka tidak akan menemukan kehidupan yang sakinah, mawaddah, dan rahmah. Èngghi sè cè' saèna pajhât kehidupan dârâ, tarètan. Dârâ nèka dâremma, Masya Allah, setia sehidup semati. Mèlè ètèk, ajâm, dârâ. Dârâ, can. Onton rajin panèka. Alhamdulillah. Nanda Isa panèka. Alhamdulillah. Rismawati panèka. Mandhârân bi' Allah èdhâddhiyâghina jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Dhâddhi pasangan yang penuh sakinah, ketenangan, cinta, dan kasih sayang, sè ngasilaghi katoronan solihin solihat. Amin ya rabbal. Para bu sadhâjâ, terakhir, dân kaulâ èparèngè ijazah bi' ghuru tarètan. Manabi è dhâlem kaluwarga panèka atokaran malolo. Coba kaulâ atanya'a kadâ', terro atokarana malolo napa terro tennangnga tarètan? Tennang napa atokaran? Alhamdulillah. Terro jhâjhâ, terro soghiyâ napa terro mellassa? Terro soghiyâ napa terro mellassa? Soghi sè barokah. Amin ya rabbal. Bâdâ tarètan nèka èbâlâi ghuru dân kaulâ. Kaènto jhughân èdhâbuwâghi sareng Habib Omar bin Hafid. Manabi panjhennengngan sadhâjâ terro tekka' hajhât è dhâlem kaluwarga, ta' atokaran, dâ' remma carana? Ghâmpang. Panjhennengngan bilâ maso'a ka dâlemma, bisa bilâ maso'a ka dâlemma, nèka jhâ' kaloppaè ngolok salam. Nanda Yanto ngolok salam, nganam maso'a ka dâlemma ngolok salam, "Assalamualaikum," mon bâdâ orèngnga. Mon tadâ' orèngnga, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Bisa, bisa, Bu, ghi? Coba marèn praktek, bâ'na. Tèng dâpa' ka compo'na. Assalamualaikum. Ah, insyaallah rakan panjhennengngan bhunga. Ah, ma' bâdâ ollèna ngajhi la. Alhamdulillah. Lastarè ngolok salam, pas maos sorat Ikhlas tello kalè. Onèng sorat Ikhlas? Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Kulhu, thank you, thank you. Marè ngolok salam, "Assalamualaikum," ollè terrossaghi, ta' napa. "Assalamualaikum, sayang." "Assalamualaikum, Dinda." Atabâ mon sè binè', "Assalamualaikum, Bang." Ta' ponapa. Pokok ngolok salam, marè ngolok salam, pas terrossaghi sorat Ikhlas tello kalè. Qira'atu suratil Ikhlas inda dukhulil manzil yuzilul faqra li ahlil manzil wa jirani. Dhâbuna ulama, dhâbuna Habib Omar bin Hafid, orèng dhing maso'a ka dâlemma maos sorat Ikhlas, lastarè ngolok salam, maka orèng panèka bhâkal èpaèlang kamèskènna, bhâkal ta' èpafakir, bhâkal èpasoghi bi' Allah Ta'ala kaangghuy ahli roma panèka. Wa jirani, bân tatangghâna polè bahkan. Masya Allah, alhamdulillah. Siap, siap. Bisa, bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mon bâdâ orèng. Mon tadâ', assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Pas langsung maos surat Ikhlas tello kalè. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka dhâbuna para ulama, roma panèka dhâddhi sombherra rejekkè, dhâddhi sombherra barokah, dhâddhi sombherra kabhunga'an kamolja'an è dhunnya sampè' pagghi' neng akhèrat. Amin ya rabbal. Èlaksana'aghi. Laksana'aghi, amin. Allahumma. Nèka bânnè namong kamantan anyar, tapè jhughân dâ' kamantan laju. Coba pas buktèyaghi. Insyaallah bhâkal secepatnya ada perubahan. Manabi neng roma panèka bâdâ sè atokaran. Coba, kan bâdâ è roma nèka kenceng atokaran, ta' ènggi, tarètan? Sakejjhâ' la acekcok, lakè' binè', sakejjhâ' la gerbang, labâng la amonyè, sakejjhâ' la cobik ngalto', pèrèng ngabbher sakadhâ'. Roma sè tongghâlla panèka bâdâ carana dhâbuna kèyaè. Dâ' remma, marè ngolok salam pas maca ayat kursi sakellèyan. Onèng ayat kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Panjhennengngan marè ngolok salam, "Assalamualaikum," atau "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin," langsung maos ayat kursi sakellèyan. Qira'atu surat, qira'atu ayatil kursi inda dukhulil manzil. Maos ayat kursi nalèkana maso' dâ' ka dâlem, yurisul ulfah li ahlil manzil, bhâkal anyebâbbhâghi kaèstowan, kasennengngan, kacintaan, kasayangan è dâlem ahli roma panèka. Dhâddhi ta' kèra tokaran, tarètan. Mon pon è dâlem roma panèka padâ senneng, padâ akor. Mon polana, tarètan, pa'-bapa' ontong mon andi' rajhi segghut aghigghir. Masa'? Èngghi. Biyasana mon sabbhâr, sè lakè' dhâddhi rèng wali. Dhâddhi rèng wali. Mon sabbhâr. Iyâ, mon ta' sabbhâr, molè sè lakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bisa ghi? Mandhârân bisa laksana'aghi. Amin, ya rabbal. Bisa laksana'aghi sampèyan. Insyaallah. Mon maso' roma, ngolok salam. Mon terro ghâmpang rejekkè, nèka, marè ngolok salam, maos surat Ikhlas tello kalè. Mon terro ta' atokarna, maca ayat kursi sakellèyan. Sip manèka. Mandhârân barokah. Mandhârân manfaata. Amin ya rabbal. Sè palèng terakhir, terro ta' andi' otang. Bu, bâdâ sè andi' otang, Bu? Bânnya'. Masya Allah, jhâ' la potongan rèng ta' andi' otang. Potongan rèng andi' otang, nè, dep-sordep kabbhi. Bhunten, Bu. Ghulâ èbâli jhughân ijazah nèka dâri Syaikhona. Pong-pong ghi' padâ apolong panèka. Sampèyan mon asolat sobbhu, sabellunna sobbhu asolat sonnat, èngghi, Bu? Ma' sakonè' sè ajâwâb, rè. Bânnya'an sè ta' abhâjâng, rè. Asolat sonnat qobliyata subhi napa bhunten? Mon ta' solat sonnat sabellun sobbhu, iman, tarètan, iman ongghu. Rogi sampèyan. Karna solat sonnat sabellun sobbhu dua raka'at lebbi molja, lebbi bhâghus ètèmbhâng mobil Alphard. Ma' ghun mobil Alphard lebbi bhâghus bân emmas saghunong. Lebbiyân, tarètan. Masa' ca'èpon ghellâ', solat sonnat sabellunna sobbhu khairun minad dunya wa ma fiha, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Alhamdulillah. Solat, solat, solat sabellunna sobbhu ghi dua raka'at. La, marè solat sonnat sabellunna sobbhu dua raka'at, marè panèka pas maos nè, "Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim, astaghfirullah." Apal? Maos ghi nèka, Bu. La pabânnya'è otang aman. La andi' otang 2 milyar. Lambâ' bâdâ Habib Yahya nyaman. Adhâbu, nèka dhân ghulâ pon marè bâli ghuru dhân ghulâ. Makè la andi' otang 2 milyar, 3 milyar, ta' abit nèka dhuli kellar majâr panèka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ya Allah, ya baca. Masa' kè pas tompa'an pèssè? Ya bhunten, tarètan. Usahana panjhennengngan pas èngghi bânnè pas, wa', bi' Kè Kholil ko' maca subhanallah bihamdi subhanallahil azim, astagfirullah, soro maca, dimma ma' ta' lem bâdâ pèssè tebbhughân ghâgghâr. Ya ta' pas tebbhuk jemblungan, enten tarètan. Kèng karo buktèyaghi nèka. Molaè mangkèn amallaghi, ghân dhâggi' nè amallaghi sataon panèka. Ora. Ma' bângal ngoca', jhâ' ghulâ polana lastarè nèka, tarètan. Èngghi. Ghulâ sampè' mangkèn, alhamdulillah, tahdus bin ni'mah, ta' andi' otang. Makè, ya, mon ta' aotang, ghi. Ya, bânnè, ghulâ andi' otang, ghulâ abângon sakola'an aotang, abângon pondhuk aotang, tarètan. Tapè, alhamdulillah, ta' toman sampè' sabulân, 2 bulân. Dhuli mangghi bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang. Dâripadâ èpaghâmpang sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ya alako, kè. Èngghi dhi' pangampuwaghi la dâ' budi engko' ètotop tang tugu kabbhi, ko' ta' tanèya, ta' dhâghângnga, ta' entara talon, pas maca, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah." Iyâ, pancet wal pagghun. Kèng karo, bhunten bi' Allah, orèng sè lebur maos dzikir panèka, sè partama, mostè èpalebur kaangghuy terros ibâdâ dâ' ka ajunanèpon Allah. Biyasana orèng panèka bi' Allah èpasemangat, èpaghâmpang kaangghuy usaha sè bisa ngasèllaghi rajhekkè sè halalan thayyiban mubarakah. Amin, Allahumma. Terutama, tarètan, maca sè ghi' bhuru, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, salaènna ta' bhâkal èpamèskèn seumur hidupnya, saomorra ta' bhâkal èpalaèp, ta' bhâkal èpamèskèn bi' Allah. Ghu'-lagghu' tèmbhângan amalla, ghu'-lagghu' amal bhâghussa bhâkal sanget berrâ', berrâ'ân bân ghunong, tarètan. Berrâ'ân bân bessè. Èngghi. Kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan. Duwâ' kalimat nèka cè' berrâ'ân tèmbhângnga ghu'-lagghu' nèng amal, nèng è bâkto tèmbhângan amal nèng akhèrat, nèng padang mahsyar. Tapè cè' ghâmpangnga èdhâbuwaghi bi' ghulâ bân sampèyan. Napa panèka? Subhanallah wa bihamdihi. Napa polè pas terrossaghi? Subhanallahil azim. Astaghfirullah. Èngghi mon kabhuru jhâ' bâca tongghâlla ghi' bhuru. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Sampè' bâto arè, tarètan. Pabhâjheng, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Insyaallah barokah, insyaallah manfaat. Dhâddhiyâ lè-ollèna ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy kabhunga'an dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Kong-langkong mantan sè kaduwâ, mandhârân bisa alaksana'aghi ngamallaghi panèka. Siap? Ajhâk sè binè', bâdâ sè binè'. Bâdâ kan? Bâdâ ya, adâ'? Ah, bâdâ. Kan ya, nah, Bang, mari, Bang, kita amalkan. Jhâ' ro kabhuru. Mara bâjâng sobbhu memang nyaman pajhât. Lep-cellep, mara selikum-selikum. Ah, jhâ' pas nerrossaghi. Pamarè dzikirna. Allahumma shalli ala Muhammad. Saka'ènto rassana sè bisa bâdâ, Pa', dhân kaulâ è dhâlem kasempadhân mangkèn, mandhârân sadhâjâna sanaosa cèr-kalajâr akantha panèka bâdâ manfaatna bân barokahna. Pajhât mon acara mantan, pas dhing acara sè nomer duwâ' sè bânnya' katondhu pajhât. Anapa? La padâ lesso kabbhi. La padâ paya kabbhi. Èngghi, Bu, ghi? Tapè yakin lessona panjhennengngan, payana panjhennengngan, sadhâjâna bhâkal dhâddhi jhâlânna kamoljâ'ân. Insyaallah, paghi' neng alam akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Mandhârân padâ tekka hajhât sadhâjâna fid din wa dunya wal akhirah. Mantan sè kaduwâ, mandhârân dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Mandhârân bi' Allah dhuli èparèngana katoronan sè soleh, soleha. Mandhârân èpaghâmpang barokah èlmona, barokah èlmona, ghâmpang barokah rejekkèna, barokah omorra, barokah kaodi'na, barokah sadhâjâna sè èparèngaghi Allah dâ' ka kaduwâna. Ala hadin wa ala kunnatin shalihah. bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa bi hormatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.